Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 18 tarík Julai 2025. Ónorare Rohingya MCM ottú foila cúrur mazé ami sábar hotá dusra kilibot hoiyum hoi de yíanor hotá. Hodún manúic duñrer, neelibo, nelaibo, nelaibolla, Amir sábor kes hoddúr óiye saibolla, Amir sábore nelaibolla, Amir sábore nelaiyóre zongolor mazé di feçai, bála ham goríbolla, endilla ek ham. No? Tuáñra mor 45 bosór, 46 bosór ehón Allah dile umor soler. Zeddúr soler eriya, 46 bosór, 45 bosór umor ehón soler already. Añár bafar mazé 10% añí íba neeliyóre ham goríbolla añí no dekí suge. Ekkán rasta asé. Hodún maincé, yián ero, hodún maincé hodún ham faiyé. Íbare neelaibolla, golaibolla, en goríbolla, íbar mokoddima hoddúr, honnán, keén, teén, in goríbolla hodún ham faiyé. In ham faiyé de ham, ham. Ítaralla noiya gorí ham neille de. Ek tiya hóros gorón, yián udda mor kéyale bekar óibo. Kiyá? Bara asé de híne ham no gorór. Uba óre asé de híntu thani aní óre ham gorá dibolla kucíc gorór de. Gorom mazé, maincé hodún ura bora goru, al sóibar belat mazé beggúne luçi táke. Goru, ura furaiya, hín bura ókkole age mesal hoitó de. Ura furaiya goru, ó al sóiballa zual handót dile bekkúne luçi táke. Hóde zongolot za foribó, folna tarikká aiyó, tuáñra za foribó, nela foribó, hoilé mottor, ate fuaggúatte ocúk óiye, mar óile dhaktarhána za foredde. Noóile zat dibolla ebba furaiya. Noóile zat dibolla ebba furaiya. Gussa háibolla, mocara goríbolla, bake zuke faibolla, zimmadari loibolla ebba bora. Bas, óre za forer en hoilé, tockilot. Bahana cúru. Ekkán bade ekkán, ekkán bade ekkán, ekkán bade ekkán bahana cúru. Zoinna no. Tó ubare thani aní óre ki ham gorá foredde tuáñratte? Etó bosór, 27 bosór fani ba muramma táikke de tuáñrare banai diyé de no na. Abbar ó kaibar fisale duñrar. Híbattu 15 din rimandot táke. Aine ki hácor gorér, híni baiye hoi fare, Allah hoi fare, baki sopponot uddá dahá no za. Ar ekzonor gerwanor mazé. Tó ar bade 15 din bade óre abbar hísab gorér. Hé, abbar 15 din. Hé, engori engori, híbar hodún maincé ham faiyé, híbar suronor ham. En ten, en ten, en ten goitte goitte in suraibo. En, yo asé de, yo, furai giyé, halas. Añárattú uggúa politician party neelibo híbare suraibolla. Sóiya. Beci salak óile bóle ek zagar kú tin zagat baze aró. Ene murubbi ókkole hoitó de hát zagat baze, añí háttan tuwai no fai hísabe tinnán hoi dibo. Foila théngot baze, ki neki fusi félaiye. Abbar engori óile no ki loi giye, oñl bazaiyóre seggúa, oñlot bazaiyóre abar nakot baza. Mui tin zaga dekón de. Te en hoile, añárattú uggúa politician uggúa hoóddiya, añárar bútotti ham goróinna, íbare suraibolla de. Iya pata. Íba uggúa mor buzá zeddúr, ín ar zonor buzá loi ham no. Im dec, híba fura iyói. Híba ziyót asé, iyór mazé asé, híba ere tóke na, híba juab deya tók, intan gorá tók, tóke na. Tuáñra decóre age loi zaibolla, sistemore age loi zaibolla, inore kucíc goró na. Ar hotá ikká, híbare loi, híba ere aramot asé tók, juab sual gorá foredde, giya hoban, Molo Nurul Salam sáb hoban, cúkko sóri kualota, hóde biyal biyan duiyotto bad. Keén hoó? Decóttu beçi uggúa ainné, eçé honó sul hára no forer, bosáttu loiyóre faát di féler, gecót sulat fú diya no forer, hé, enottót bóle beça bare dóri niyói. Hóde ya cúkko sóri kualor át no né, ya hotá har bar endilla. Toh, híbare ziyólor mazé asé, e hát gana hódde kúb beci, rimandot wagairat wagairat hoi fatare ham tam gorédde yián beci gorér, zulum dekíle bordac no óiye. Áte thénge hora marer, dekíle bordac no óiye, Mogor. Dekíle bordac no aiyé de hítarattú kessú goríbar nái. Bas, diloré hoói faribá de, en duk der, en hoibá de. Tuñí gorí faribá de, éilla kessú nái. Kiyá hoibá né? Mac furai gilé uddá 50 fua thiañ tuáñr zebottú no neile. Ek macor mazé tuñí tuáñr górolla 3-4 házar thiañ hóssa goijjó. Sodaka, hórat, zakatolla 50 fua thiañ tuñí nelai no faro. Mogor tuáñttú ze dilor mazé oñjolodde bordac no óiyer. Ocúk óiye, duñr de dhakthahana zai faijjó, 4-5 cót hóssa gorí ai faijjó. Faijjó né? Mac furaiyé gór keraiya di faijjó. Mac furaiyé karun bil di faijjó. Mac furaiyé fanir bil di faijjó. Mac furaiyé tuáñr fuaindor madarasa, iskulor fis beggún di faijjó. Sirif tuáñr dec ziyán asas. Aijja añára góror furuin. Rohingya mani góror furuin. Ze decót za, e decót. Ei dec nizor gán toiyar goríbolla 50 cót thiañ no neile. Lekin ubare hora maijjé de. Hora yíanolla fot furedde, foran zoledde, bordac gorí no farer ibá maincé. Bordac gorí no farer. Ibare baáre hora maijjé de dekódde tuáñra. Kende? Baáre hora maijjé de dekódde. Bana hora uá. Yar baade, héçe bútore 20 kilo, tokoriban 15 kilo luwa uggúa señsar di. Hoçé? Ziyolor bútore. Kiyá hoó né? Ke zudi diya no, ekkán óileyo átot hora mariyóre aníbo de kuthot. Diya no óileyo átot hora mariyóre aníbo de kuthot. Zudi kes tinná no, áte thenge beri lagaibo, ibare beri buli hora no. Thengot átot bekkúa beri banai, beri bandiyóre aníbo. Tinnán farai zudi kes sairgán óiye de óile, híbare 15 kilo híbar thengot mazé bani dibo. 15 kilo uggúa fattór. Luwa, luwa, uggúa cíl, cíl. Thengot uggúa, ibá honikka zaite 15 kilo ibá sai, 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 sai. Átot thenge horó táibo, 15 kilo ibá átot táibo. Bangladecor ziyolor niyom. Zara goille tará hoi fare. 15 kilo. Tinnánor uore kes óile 15 ser uggúa luwar bor, héttor uzonor uggúa cis, ibáttu hamamot gile sai, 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 za foribo. Hotá buzón né? Zibáttu tinnánor uore kes asé ibáttu. Aijja tuáñra baáror gán dekíyore eilla tuáñrattu faran fári zargói, e thiañ zebottú no neiler. Hoilla fet furer. Hú, hú, luwa ibá dekíta buli. 15 ser uggúa señsa foredde, ha, letrinot gile, thattit gile, za foredde, híba señsa foredde, ibá dekíta buli. Kúci ói zaita goi kiyá, yó no neilto tuáñrattu zebottú e thiañ. Dectúor mana. Foriyar decór furoin bonor mana dectúor. Tetalla tuno neilto. Tei hén kothin taitor abostár mazé, kintu cettuor ze hono decór uggúa sada pablik, Rohingya koum inolla buliyóre eppuilla Arakan bo. Sada, sada uggúa manúic. Ze hono decór Arakan bo hoódde eppuilla. Silanir lamar gua ful, silanir uoror gua no, silanir lamar gua. Ze hono decór, íte tuáñre dóri mari tariyóre matá tatá fari diyóre zaiboi. Cótani goijjé de en hoibó de. Ze hono decór. Héndilla zodi óiye de óile. Héndilla céror bútottu zaiyóre zodi óre tuñí ubare bañdí aijjé de 15 cér luwa señsa foredde híbare súraibollái óibo fán lager. Lager né? Só kucíc goró. Aññí de 10 percent uddá biccác no gorí. Hórof goróinna. Hórof goróinna. Ukil mani? Ukil mani, añára Koksbazaror mazé, ek zobanar mazé, yá aró 25 bosór age, 26 bosór age. Fitinote mobail